lam hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalan ya, oh, shum ai htum tai tawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi dang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum tai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kahpu chyeju dum chyu shakawn ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga hpe na la nna, tinang a asak hkrun lam hpe gaw gap sa wa ga, ngu nna ga nhpaw hte yawng hkra hpe ga saw ai re. Dai ni anhte shinggyim masha ni a asak hkrun lam hta, Karai Kasang hte matut mahkai ai wa, Karai Kasang hpe kamsham ai wa, madat mara ai wa, magam bungli shakut ai wa matu gaw mungkan ga ntsa hta nga nga ahkying aten hta, hkrung ai a akyu hpe anhte hpring hpring hkam sha lu na re, ngu nna tsun mayu ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni laga amyu ni hpe gaw ngai n tsun mayu ai, rai tim anhte kamsham ai hpung masha ni matu gaw, nambat langai makam masham nga ra ai re, nambat lahkawng madat mara lam nga ra ai re, nambat masum shakut shaja ai lam nga ra ai re. Ndai lam masum hpe anhte malap ai sha hkan nang hkan sa nna, kaja wa tatut asak hkrun lam hta anhte jai lang ai rai yang, anhte asak hkrun lam hta galu kaba nna Karai Kasang kaw na ringchying gan ga shaman ai chyeju lu la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. 1 Samuela laika daw kaba 15 daw kaji 22 hta, yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai, tsun ai hku hkan ai gaw sagu lasau dung hta grau kaja nga ai da. Dai ni tsawra nu wa ni e, anhte hkap la kamsham ai Karai Kasang hpe lu la ai hpung masha ni matu gaw, madat mara ai ngu grai ahkyak ai. Karai Kasang hpe tsawra nna shi a ga hpe madat mara ai wa gaw, hkungga shan hta grau kaja nga ai nga. Karai Kasang tsun ai ga hpe hkan nang hkan sa ai wa gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai, nga na tsun tawn da. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta, Karai Kasang a ga madat mara ndai grai ahkyak ai. Karai Kasang a ga hpe madat mara nna, tatut magam bungli galaw ai, Karai Kasang hpe kamsham ai, ndai masum hpe anhte ta gun dun yang, anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni matu gaw grai kaja grai hkrak ai, Karai Kasang man a hkaw npyaw ai hkungga rai na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Yaku laika daw kaba 2 daw kaji 17 hta, dai hte maren makam masham hta magam bungli n lawm yang, tinang dai chyasi rai nga ai, nga na tsun tawn da i. Dai hte maren hta makam masham hta magam bungli n lawm yang gaw, tinang dai chyasi re da. Dai majaw dai ni, anhte makam masham hta magam bungli lawm ra, anhte kamsham ai lam hta magam bungli n lawm jang, chyasi re lam tsun tawn da ai. Hebre laika daw kaba 11 daw kaji 6 hta makam masham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awng ai lu la na n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai mu, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai mu, kamsham lu na rai nga ai da. Makam masham n rawng yang gaw, Karai Kasang man a sharawng awng ai lam n lu la. Dai ni nang kaning re mi reng re, gara kwa mi du yang du ga, makam masham n rawng yang, Karai Kasang man a sharawng awng ai lam n lu la. Dai majaw, dai ni na Karai Kasang man de sit shang yang, Karai Kasang nga nga ai mu, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai mu, anhte kamsham lu na re da. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Hkristan hpung shang masha, Madu Yesu Hkristu hpe tinang hkye hkrang la matu hku hkap la kamsham sai wa gaw, nambat langai, Karai Kasang hpe tinang a myit kraw lawang mahkra hte hkap la kamsham ra ai. Nambat lahkawng, madat mara ra ai. Nambat masum, shakut shaja ra ai. Shing rai jang, anhte asak hkrun lam hta, awng dang ai chyeju, galu kaba ai chyeju mu, anhte lu la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Nambat langai hta anhte shakut shaja ra lam hte seng na tsun mayu re. Dai ni tsawra nu wa ni e, n shakut shaja yang, dai ni mungkan ntsa hta anhte matu kadai shakut yu na n re. Dai ni anhte lu su mayu jang, anhte nan galaw ra ai. Dai ni mungkan ntsa hta lagawn lamawn ai ni, bungli n kam galaw ai ni, gumhpraw n kam tam ai ni, tinang hte ni nawn ai, manang ni hpe mung n chye tsawra ai ni, man ang wa magam bungli hpe n shakut shaja ai ni gaw mungkan hta galu kaba na lam n nga. Ya dai ni mungkan ntsa hta lu su ai ni, nga mu nga mai ai ni, masha ni hta dawn chyan hkra lu taw ai ni gaw shanhte grai shakut ai. grai shakut ma ai re. Shanhte dai zawn shakut ai lam hta, ntsa na masha ni a ga, lauban ni a ga hpe mung madat mara ma ai. Shing rai jang, aten ladaw langai mi du jang, shanhte sak hkrun lam hta awng dang ai lam lu la ai. Ya anhte madat mara lam hte seng nna, anhte gaw Abraham a lam hpe anhte mu lu ai i. Ya shakut shaja a lam hte seng jang, anhte Nehemia a sak hkrun lam hpe mu lu ai re. Ya Nehemia gaw Yerusalem muklung bung hku hten mat ai lam hpe na yang, shi grai myit n pyaw ai, grai yawn ai, nga tsun ai. Ya gara kaw mu lu a ta nga yang, Nehemia laika daw kaba 2 kaw na daw kaba 6, na kaw hti wa yu ai shaloi anhte mu lu ai re. Shi ya ndai muklung bung hku hten run mat ai shaloi, shi grai myit n pyaw ai. Karai Kasang kaw akyu hpyi nna sit shang ai, matut nna bung hku kum na matu shi shakut shaja wa ai. Ndai zawn na shi shakut shaja wa ai ahkying aten hta, shi hpe gumlang ai ni nga ai, shi hpe aroi jagoi galaw ai ni nga ai. Dai ni anhte rai yang me gaw, myit htum na n galaw sai, jeng ai wa me, hpa baw la sha hkam re wa n galaw, n galaw sai, Karai Kasang galaw ga, ngam ai ni galaw mu ga, seng ai ni galaw mu ga, nga na she n tsun na. Rai timung, Nehemia gaw dai hku n re, shi hpe gumlang ai ni hpe mung shi mara n mu ai, shi hpe roi jagoi galaw ai ni hpe mung shi mara n mu ai, shi grai pu ba na re, rai timung, shi Karai Kasang hpe kamsham ai, shi shakut shaja ai majaw, Yerusalem bung hku kum ai lam hta nhtoi 52 ya nga jang kum shut kau lu sai. Ndai gaw Karai Kasang hpe kamsham ai, Karai Kasang hta manoi manat ai, Karai Kasang a ga hpe madat mara nna shakut shaja ai majaw galaw shut kau lu ai lam rai nga ai. Lama na shi n shakut yu, Karai Kasang ga hpe mu madat yu, gara hku mu Yerusalem bung hku kum shut lu na n rai nga ai. 10 ning tim ngut na n re, 20 ning tim ngut na n re, Karai Kasang ga hpe madat ai majaw, shakut shaja ai majaw, shi a shakut shaja ai majaw, bung hku kum ai lam hpe nhtoi 52 ya hta shut kau lu ai re, ndai gaw shakut shaja ai majaw re. Dai ni nambat lahkawng hta madat mara lam nga ra ai. Madat mara ai ngu ai hte seng na tsun wa jang, Abraham gaw n lawm n mai rai nga. Abraham ngu wa gaw grai madat mara wa rai nga ai. Karai Kasang gaw Npawt Nhpang laika daw kaba 12 daw kaji 1, 2 kaw nna Abraham hpe shaga hpang sai. I, Abraham gaw manu mana pyaw ngawn ai Ura mare kaw nga ai rai nga. Ura mare ngu gaw, sut hpaga lam grai kaja, hkai lu hkai sha grai kaja, i, manu mana poi za mare kaba rai nga. Ning re gaw shi grai pyaw ai ten hta wa Karai Kasang wa Abraham hpe dai mare kaw nna shaga shapraw la ai. O, na mare buga kaw na pru u da, ngai nang hpe amyu kaba shatai na da, ngai nang hpe shaman ya na da, nang hpe galu kaba shangun na, ngai nang hpe chyeju daju shatai na nngai, nga. O, Karai Kasang shaga lam hpe Abraham hkam la ai. Shi ningdang ai lam n nga ai. Kaja nga yang shi amyu ni yawng hkra hpe tawn kau da ai. Karai Kasang madun ai galaw ga re pyi n chye ai e, shi a shawng lam shi mamu mat sai. Rai timung, Karai Kasang ga hpe madat mara ai. Dai ni madat mara ngu shaloi ai bungli gaw n re law, nu wa ni e. Dai ni kanu kawa ga pyi mahkra anhte n lu madat ai. Karai Kasang ga ya grau sawng sai i. Rai timung, Abraham gaw Karai Kasang ga hpe gari hkra si hkra madat mara wa rai nga ai. Dai majaw, dai ni Abraham gaw chyeju daju tai wa re, amyu kaba tai wa re. Dai ni Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai Hkristan hpung masha ni matu mu, Israela amyu masha ni matu mu, makam masham a kaji kawa tai wa lu ai wa re. Dai ni madat mara ngu grai ahkyak ai. Dai ni anhte kun dinghku hta mu, madu wa ga hpe mu, madu jan kashu kasha ni madat ra ai. Madu jan a ga hpe mu, madu wa kashu kasha ni madat ra ai. Kashu kasha ni a ga hpe mu, anhte madat la ya ra ai. Karai Kasang a mungga hte bung pre ai ga hpe anhte madat la nna, hkan nang hkan sa rai yang, Karai Kasang man hta sharawng awng nna, galu kaba wa ai ni, lam shagu hta awng dang wa ai ni, anhte tai na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Nambat masum hta makam masham nga, makam masham nga de seng nna tsun wa jang gaw, anhte Dawi a sak hkrun lam hpe mu lu na rai nga i. Teng nga yang gaw, Dawi ngu wa gaw hpyen hpaji sharin da ga wa mu n rai nga. Hpyen dap hte seng na hpa nga yang hpa nan n seng ai, hpyen hpaji ngu yang hpa nga yang hpa nan n sharin da ga wa rai nga ai. 1 Samuela laika daw kaba 17 daw kaji 45 hta, Dawi mu, nang gaw ri nhtu hte ngai hpang de sa rit dai. 1 Samuela laika daw kaba 17 daw kaji 45 hta, Dawi mu, nang gaw ri nhtu hte ngai hpang de sa ndai. Ngai chyawm gaw nang roi rip ai Israela hpyen laba ni a Karai Kasang, zaw nawng zaw wa u ba Yehowa mying ningsang hte nang kaw sa rit nngai da. Dawi tsun ai, nang gaw da ngai hpang de ri nhtu hpai na sa gasat ai. Ngai chyawm gaw nang grai roi rip ai Israela hpyen laba ni a Karai Kasang, zaw nawng zaw u ba Yehowa mying ningsang hte she ngai nang kaw sa nngai nga. Rai nga, Dawi gaw hpa ri nhtu mu n hpai, n hkyi mu n hpai, Karai Kasang mying ningsang hte Gawlet hpe gasat kabai kau ai. Ndai gaw kamsham ai majaw Karai Kasang karum la na re, Karai Kasang nye maka nga nga ai, Karai Kasang ngai hte rau rai nga, ngai hpe awng padang jaw ai wa rai nga ai ngu hpe shi kam ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Dawi hpe n-gun atsam jaw ya na gasat dang la kau nna, Gawlet a baw hpe daw la kau ya lu ai wa tai wa, ndai gaw kamsham ai majaw Karai Kasang gaw awng dang na ahkaw ahkang jaw ya re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte a sak hkrun lam hta mu, Karai Kasang hpe kamsham masham na tinang magam bungli hpe galaw ga, Karai Kasang hte hpang ga, shing rai jang, anhte asak hkrun lam hta galu kaba wa ai ni tai na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Hpang jahtum nambat mali hta gaw, kamsham ai, madat mara ai, shakut shaja ai Yawsep a asak hkrun lam hpe yu ga. Nam Pawt Nhpang laika daw kaba 41 daw kaji 41 hpe hti na nngai. Bai Hpara-u gaw yu u, Egutu mung ting a ntsa e ngai nang hpe tang da sade ai da. Ndai zawn e na, manu mana, ahkaw ahkang daru magam kaba ai aya hpe lu la na matu, Yawsep gaw loi loi hte lu la lam gaw n rai nga ai. Shi gaw kahpu ba ni a dut sha kau hkrum ai wa re, Putihpa a nta nga nga ahkying aten a Putihpa a jan agung alau tai nna, nat kanu tai nna, shi hpe yup saw wa rai nga. Shi gaw n yup ai hta n-ga nna hprawng hkawm ai wa rai nga. Hpang e shi hpe n re hku tara jawat na htawng na bang kau ai, htawng bang katut ai wa rai nga. Rai timung, shi myit n daw ai, Karai Kasang hpe shi kamsham ai, magam bungli hpe shakut ai, Karai Kasang ga hpe madat mara ai. Shing rai jang, shaning 13 ning na jang, Karai Kasang gaw Egutu mung a manu mana kaba ai, nambat lahkawng kaba ai, hkringmang laju tai na ahkaw ahkang jaw ya wa ai. Ning rai na, shakut shaja ai ahkying aten hta, shi a asak hkrun lam hta grai ba na re, aten na na re, rai tim, Karai Kasang gaw shi a masing hpe n jahten ai, Karai Kasang gaw shi jaw da ga si hpe jahpring tsup ya nna, galu kaba shangun ai wa re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte a asak hkrun lam hta nambat langai, Karai Kasang hpe kamsham ai lam, nambat lahkawng, madat mara ai lam, nambat masum, shakut ai lam, ndai hte hpe anhte galoi mung n daw n hka ndai hpe anhte hkan shatup nga ai rai yang, anhte asak hkrun lam hta galu kaba nna, dai asak man hta myi man lu ai ni tai wa na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai, madat mara ai, hkan nang hkan sa ai, magam bungli galaw ai ahpang hta shaman chyeju kaba kaba nga ai, ngu hpe malap ai sha, ndai mungga hte tinang asak hkrun lam hpe gaw gap nna asak hkrun lam hta hkawm sa wa ga law, ngu na lu la ahkying aten hta Karai mungga kadun mi hte n-gun jaw ai re. Na la tsawra nu wa hpung masha ni hpe Karai Kasang grau htum ai chyeju jaw ya u ga law. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 1145 6 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 6 re, Hosanna 1145 6 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.